Chomhairle Chontae móge, bhí síl an réchúiseach ainn dar iad Spidéal ag an am, bhí muid cosúla go leorát chéile gonamara an tam sin, bhí ghaolge chun cín ní chola mé an nochal béirle dar iad ag a scoil náisiúnta riamh. Focal bháin, bhí an ghaolge gúlní núsáid agus cunir sin íontas ar dhaoine ach sin mar a bhí, agus ba bheag úsáid béir le chorba bhí ein ná téanar dúáin na rímad léamh comics, sin a chi róla mu din béir le bhí agan, agus ba droch béir le sin. Bhfuil bhí maithir an bhá ag síú an méid bhí le síú an tam sin, agus níor sé éasca, bhí sé gobar ngáile chomh maith, agus gobar mar deir gobar crua, obar crua bhínte, gáil isteach go minic ar róthair agus mar a thos sé féin i siúla bhíoch daoine ag an obair, agus má bhaithir bean an réchúiseach, bean stúma, bean ach déile an bhirte go bunis, bhí si ar cín, pas a gear ruai, as cláinach, agus bhí gúlnaí an bheasacha ar muintir dar díhuí, agus thug si an airgoin, agus bhí si an rís a gúlnaí dinna go maith agus gáil, agus bhí muiríon mhór a neán, bhí dinúr sa gláin, agus bu misin duine bu hinne, agus dás mu sus le go bhachar a chéile, tá duine bháin básaí benach dé leanan an bhríd a fuair básan sin rionríonach ina na benóg. Ach tá chuid eile go thart timp le gúnaí a bháin máire atá sasanna. Bhfuil an choláiste saoir anseo bhí sé inseo an ideag sa dé a chur nó thosamise ag pléidir goláiste saoir mar scoláire ar dúspáire, bhíoch muid téocht anseo bhíon máisteir ó flaharrta dúirtain seo chun gcéalge a bhúna go na scoláirí, agus ar nóid chun béir le bhúna gine mar bhí is cuma cean réalachaí bhéanana gná bhí roionte sinna teachteasa. Is a goláiste chunachta a láir me mu chéad abairt béirla agus ba bheag go bhí éin ag an nám a chun a cáhrachail. Ach bhí tábhacht mór le tíocht na scoláirí saora. Bhí choláiste na Bráidí Crístaí i tóirt scoláirí anseo, agus ar nó bhí na scoláirí fanachs na tithe lóistín ar fud a Spidéal ón na puairíní níor sar go ar a lochán. Agus bhí aon tíocha bhí a gúneáil bhí na tithe sin lán, agus bhí leanse sin ar aigus bús le dtear se go le raibh fós, agus is cuid mhór go híal an Spidéal a bhí ins de gaolgóirí i tíocht sa saora. Sin fáineach me seach sa bolaíocht a chéad leirí ná chun an Spidéal a chur chun cín, mar bhí coiste pobl an láidir an agus bhí Easpa mór an teo sa Spidéal ag an am ó hí uiscige agus bégan in tréid láidir a dhéana chun uisce agus fuair muid an chabhair babaí mo láid ag an am agus mar géan chuin agus daoine eile. A bégan in tréid an ghéar a chur suas agus in sin ar nóid tharla a gníomhaíocht eile nó raibh muisiú chairil chuir coiste pobl ba bhíonn go rá cólacht as tuaim chun tithe áardnóach a thugeil Spidéal na Luxury Homes. Agus tharann sin áard ar a Spidéal mar bhí sé chuanna léan ar rumid i ggéar daoine eile gna steach san áit ach ní hála bhí mar bhí bhí imní orann faoi an ghaolge agus faoi an brú a chuireach scéimnú tithíochta go an tais sin ar scoil agus ar na seirbhísí bhíle fáin san áit agus go háirid ar an córas séar chuis bhíiste is ráid bhfuil an Spidéal féin, mar bhí sé chur ar maíil agus bhí sé teáil go meach fás agus forbairt ar nuda sin roihíon fhí éon orbairtííoachta. Agus tharann sin áard náisiúnta ar a Spidéal ag an nám agus bhí miso mo chairla agus fuair miso go leora sin, so ar bhealach sin na rudaí sin ag rísa mé i dtreo na pholaitíochta. Agus in sin nuair a tháinig fallúnta sa níos ar an ggóla chunta dúrúlam ó TRA. Agus ar nó céanar an neir sin fún ar mhéine a dhéine, bhíon brú a láidir sin go nearna mé agus eas sin na tháinig sé, agus eas sin na tháinig an túdarás agus na dhé sin an Eorpa agus mar sin de.
Well, we end that summer, Bobby Malloy, Norwegian chin, a Harnoin chin dog chef in the fall, agus vi five in chin, Marnier Mishigira, Mohotaru, a Gnomshin, Gujibin Rivohin, Ach, vi Morgan Quinn and Wahama, agus, no, we end that summer, not a Hosma Kursin's bulletin to Sir Jack Lynch, he Mariolet bulletin to one, of course. Tau omani agus peledor vian agus kapna gafara an wokan agus dirch vian agus genam kena is bu himpiste a harlse gnyach misera is bulletier der vela ni gmu yon hin vi she kintje war bi din guni kur bruar um te rein chag an oi megni vok gmu loik das gael agus gosti pobl agus You know, we didn't guni roll at Achera, ni le holder content chain, ni didn't be tort order in Agus. You know, ligin to ropes a jere, Agus, ach, harn cheshin glior brew or umhain, Agus said, my band Chris, Agus said, glon. You know, ping to imi guminic being glior amatochi sauce egin bullet yacht, áitiúil, ni ari minchin, nor the harlish, Cecile. Gor cwrw e chwyntim e le gor Parliament yn HEorpa. Ac sy'n sesyn cym wôr e le chwyntim me. Ac sy'n diffrych môr e ddim. Mae'r byn e'n chyd o'r rhyw y fi me bwletiach ty fi lan amsyrra. Wel, mae fan Chris, wel, as y Spidéal i. Mae Chris Nick Frinches, asroed wel yn Spidéal, siwpa agos loch gno yn sy'n acob. Agos chas mwy le chele, nhw hos mwy gylmach le chele, hys celi yn sio y gylwys dy chwnwcht. Agos harla sesyn gylio'r lio'r dyna yn sio sy'n bobl sio, mae'r fi'n y celi sy'n gylwys dy an wa an gníomhach ag anam agus bhí tíine casta lena chéile agus sinna chi áhas samúte go amach lena chéile agus bhí muid sinú chéir bliana ag siúl amach le chéile agus fós muid in sin dús na seachtú dí agus ho Chris an chúnagum sa bolatíocht bhí si thar cén a canvasáil I chap mé bíon canvasáil a isáirí a bhí amaríamh mar Nu vin tú sa bolatíocht tá sé an táta chum íon duine muintere ag stocrucht ar dhan. Níl duine bin níos tábhachtaí ná duine muintere bheith i gcoil ó gcórás go doras chun tú chun stocrucht a dhéanamh ar dhan. Agus haine sé sin léthe agus bhí sé go maith chuige agus beannacht i leir Chris bhí sé an gníomhach a bortaí ina fáil. Agus ní hinim fá i neacha mise isteach a bortaí ina fáil ach A wine go rossam go rom winter bainteach leis a bortí agus chomhairle sin go ra siad báil le Fhianna Fáil. Ach ní raibh pholaitíocht sa teach ná trodú be mar é. Ach harla sé go bine chu neach mo cé go rom é tór cáil go féidir mar go nimr ó híh ceart sibhialta na gaeltachta i chéad lá riamh. Chuí mé le Fhianna Fáil na dhéise. Nuair a rannaí mé mar runadaí ag Fhianna Fáil 1999, ní raibh mise ag súla sin beag na mór, ach in sin ní raibh mé mar runadaí, agus ní raibh mór an seans a bé go mbeadh mé riamh tógáil suas áit Fhisire Parlaimint. A chárla sé ar gcuí sin, a ghabhíl is a dó, bhí Patrick Cope Gallagher mar Fhisire Parlaimint go chonach dala, chánig sé bhaile chun tau chán réid, dianú air is stáit dó, agus chéad rá dala, bhí mise a gail chunach Eorpa. Agus sin ghabhíl is a dó, agus a ghabhíl is a cahir, bhí tau chán eile go chud Fhearlaimint Eorpa, agus a níis Bhí mé mar Fhisire Parlaimint, ach bhí orm convention eile réid agus bhí mar iarrthóir ag Fhianna Fáil sa toghchán, ach bhí cáin cheadú Fhianna Fáil imníoch nach mórghnaithe ina orm agus na mórghnaithe sách láidir le toghchán mór mar sin a hesa. Mar tar iarraidh ní rann mar cór leor chuntae i súil le cuid acu. Agus
Fi brú láidir arm seasa agus cunne mó híchan na chuneáil agus fuair me cáir ínta chó tocaí íon na fáilir a tala ón goshaintead mar deire agus as sin bhí an cean cheú í na fáil géire má hen char a Frank fehé. Bhí na air a státe an nám agus na air a réaltas a chuid m áit inseo tíobh seo tíre. Agus bhí cumminsún etrin, cumminsún mór mílteocha le híos Ros comáin mí fehra gá bhí agus cehead, agus mua mé ar Frank fehé. Agus bhí chur íntas na ntas a sin ríist mar a ríist bhí sé sin cosú le an cóirleir áitiúil na an aide mór a churéos. Bhua mé sin agus bhua mé an táchán a gáhíle sa cethir. Dá riad a tháinig mé i gceán an chuúre me héon Marion Harkin agus Jim Higgins a ránaíomh, agus bhí mé nisom éisire i bearna cheorpa go chun héin agus bhí sé an simú, bhí sé Harkin. Bhín síílann sin má híal áirithe go mór aige sin mar bhí an teisteil go dtíon Eorpéin chola heachtain sáil agus an áil agus an sin an tá cheantar mór míteach se le seirbhísú ó bhúna ngáil síos go chun den chláir a tháinigisteachán ag an nám freisin. Agus ar nó bhí sé an simú bhí an Brusel. Bhí mu deáin trí seachtain agus seachtain na Strasbourg agus bhí mu dinis ag leil eile ar fád leil a bhí idirnáisiúnta mar deire agus ar nó bhí taí am ar an Eorpa mar eala chuiste na réún agus taí am a bheith plé le cuasaí idirnáisiúnta. Bhí mé chuiste íoscuireachta, bhí me gúnaí gon tuairim go bhfuil íoscurí na héann go háirid drochhharga nuair a chua muidirsteach san Eorpa in 1963, agus freid mé go láidir ar sanna scurí bega agus bhí mé anásar mar sin íana. Ach fuair mé taí íntach cuaibrú lé feisirí eile ó thiir eile. Is a goiste na híoscuireachta bhí feisirí sin ar bhenim Nigel Farage ag an nám agus bhí sé an goiste íoscuireachta. Ach ní thug sé mór an cúna gom, sé a bhí bhhaine bheith tuairteach fao gachrút Eorpa chuiste sa Parlaimint, ach nuair bhí tuairteach le duine agus tí na cosní ní dhearna sé churbe, mar ní raim phoiblí lán dó agus chunig ben trí sin freisin san Eorpa. Ach bhíon chuide smú go na feisirí chasmislóm, bhí tar an gníomhach in na gceantarcha í héin agus bhí meas mór ar éirinne mán san Eorpa. Mar go rámuid gníomhach mar éan agus gromuid gníomhach ó híomh forbart na Eorpa agus gromuid bá lei sin gná sin forbara rísríid. Bhí seaachtain sa míon sin ar anáil go Strasbourg caiir íntach caiir rusta éad a baint lé uhhain san armón uair eile sa bhrein ar eis san armgus a éis sa brein a ríist na coga éagsúla agus bhí direach na staid ar Strasbourg héin. A ba bheh bh sin bhí muid ná leise mar bhí muid i gobuir ógó go dú déráin teachtain sin istí sa Parlaimint a Strasbourg. Agus in sin i ggéar a teochtta bhile, bhí sé an deacair etiltííáil bhile díirecha a Strasbourg agus bhí ar an gomininic etiltas. Imeacht a Strasbourg ag mlúisteáin síos go Frankfurt na Gearmáine ó Frankfurt hen go dtí chiaraí in Eitiláin agus as chiaraí go bailan dúnláin a gáir agus duine sin cúpluir sa mí agus bhí sé an deacair. Ar nó nírág men Spidéalaríomh ar bhealach seachas an mé deamacha me thar lear sa Mrusel agus Strasbourg agus mar sin de bhín Spidéal mo chruí a gúnaí. Sin an fágurrán me chu fád a gimar peil agus sumán mar sin de mar isáteálan é. Ní dóilann go bhétain i bheith a chuúnaí in éáit ar a me an raorcáil ar bhharige agus é a thrá. Trá na máán sa Spidéal nún tú mhir mar agan muidir agus sinan gur áis ínta ché agus nuirí mé a gcóirla chun de rinne mé má bhíla díhall an Spidéal ausú mar cheantar agus bhí go minic déarfaí fum ché gur a cheantar eile faoi mo thuúram
gurum a ro chlínta I drón Spidéal. A chun út a dhéirn gom innig, an tén a chul gom má go á tén, níl se gom má go átibé.